non malompir thiang kang pialong COVID-19 mati corona avora kisuk ki jumput ajok ki chumo weder arara tumaphan jambili NGO atum aning ke mepen akijoy pen sangkeron pon patimi bo signifying koi rai siarni Saripothar constituency arlu corona avor ki jumput ajok ki chumo weder arara tumaphan jambili NGO abitung atum pen akijoy pen sangkeron pon COVID-19 mati corona avora kisupen ajok hitikulat kang kirpi et ajoy ni lapen kachong dat awar sai ing happy et ajoy ni ki ongdong ararat tumke kachong dat awar sayanta awe et si ki ongdong ararat tumke amena pok anparta hemisi ka chepang reng ijia phana kisung chetong nang thepik lo bualam jamili NGO atum matha parsik ponsi patumi vosing ni paing koi rai siani Saripothar constituency kaparlo langchi thingpen chenglok hanjang langso anarong along kachong dat athai ka videt lapen ki chumo videt ararat tumaphan ingwai ponsi jamili NGO atum ajakong do anpen adon adon damsi akejoy pen sangkeron pon anparta labang so akisup pen ka cepat chok pon ji aphan hok le do dam se tami max lapen sanitizer ke chepon wer nang ji lapen akenang sot asai abi pulute hempen ang tan ke bar bidet ji aphan ta jamli NGO ahin pen rata phan pachini te kang lapuson ke klempon theka pot rata tumpen suri suri kachoro lapen hir jumeta jamli NGO tumaphan pi pajirdun hanjang la sopen trison lekte lapen Jameson Teron Karbidili News